Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, Nabiyyir rahmah wa syafi'il ummah, sahibi syafa'atil uzma, wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin as-salihin, wa ala tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Sadhâjâ para alim, para kiyaè, para ghuru, para ustad, para seppo, tokoh masyarakat, sadhâjâna sè bâdhân kaulâ sanget amolja'aghin. Hadirin wal hadirat, sadhâjâ para undangan sè kalabân ghâtè èsto hadir alèngghi è dhâlem majlis, otabâ sè bâdâ è war-lowar, jhughânan bâdhân kaulâ sanget amolja'aghin. Terutama dâ' sohibul hajah, keluarga besar dari almarhum Ahmad Yusuf, sè bâdhân kaulâ sanget amolja'aghin. Ngabidhin pamator bâdhân kaulâ dâ' ajunanna panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng padâ areng-sareng amojhi asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè ghi' areng-sareng maos alhamdulillah. Padâ saè, ta' ènggi? Bu-ibu saè, Bu? Lo' cellep ghi' enten, cellep. Terro nga'-anga' ghi. Dhâggi' palèman nèka, Pak. Mangkèn ghellâ'. Allahumma shalli Muhammad. Hadir bersama dalam rangka neppa'in 1000 arè pasèdhâna almarhum Ahmad Yusuf, èngghi sè dikemas kalabân acara pangajiân. Malar moghâ nèka abhâkta'a manfaat dâ' sadhâjâna, bânnè karo dâ' almarhum sè èyaholèn ahli kubur, tapè jhughânan sè penting nèka dâ' sè odi' sè hadir nèka, ta' ènggi? Mala sè hadir nèka sè ghi' odi' nèka sè lebbi penting nèka, Pak. Mon sè adhingghâl dhunnya kan minimal, minimal sè adhingghâl dhunnya nèka termasuk almarhum Ahmad Yusuf nèka sèdhâ dâlem kabâdâ'ân abhâkta iman kalabân, la lo' kèra obâ nèka. Ènggi napa bhunten? Lah, mon la orèng matè ghi' buru jiyâ moso ghi' aobâ'â polè, anu, aghâmana kan lo' bisa. Ènggi napa bhunten? Kecuali odi' polè. Ya, mon odi' polè berarti ghi' ta' matè rowa. Kèng bi' sè odi' nyangghu matè. Lah, mon sè odi' jiyâ adâ' ajamin makè la. Mangkèn nèka èkoca' ahli ibadah, èkoca' kiyaè, èkoca' ustad, cuman ta' èghi-pangghi. Al-umur bil khawatim. Pa-apa jiyâ dâ' ghi' ta' èngghi, pa-apa jiyâ ghi' buru jiyâ tergantung terakhirra. Jhâ' mongguna film jhâ' makè dâ'-adâ' èngghi mennang ngetto', tapè tèngghu din-budina dâ' ghi' jiyâ. Kadhâng-kadhâng è adâ' bi' è budi jiyâ ta' padâ. Di luar dugaan. Ènggi napa bhunten? Dhâddhi, nèka motivasi dâ' sadhâjâna, terutama orèng sè ghi' aghâressa bânnya' dhusa, sè ghi' aghâressa ghi' ponèka jhâu dâri ajunanna Allah Ta'ala, torè bâdâna kagiyadan malem mangkèn nèka dhiyâghin motivasi, semangat untuk ghi' buru jhâ' kènè' atè. Sè penting ghi' buru nèka andi' kasadaran untuk abâli dâ' ajunanna Allah Ta'ala. Bân jhâ' ngolangè polè. Insyaallah ètarèma. Amin, amin, Allahumma. Pa-apa jiyâ tèngghu dâri terakhir, la makè ahli ibadah, makè mèra hajji, makè umroh, mon din-budina ghi' buru para' matèya ta' abhâjâng. Dâ' remma jiyâ. Ya, la, gimana? Buru nèka, la, padâ bi' nèka. Orèng sèdhâ ta' abhâjâng. Bhâjâng moso' bâdâ odhurrâ. Kaulâ atanya ka sampèyan, ghi, Bro. Bhâjâng nèka apa bâdâ odhurrâ? Bâdâ napa tadâ'? Tadâ'. Mon rèng pasa bhândhâ'ân. Kèng ghi, Bro, kè cèthak lho, ta' abhâjâng. Mon pas langsung matè tompes kemma jâ. Ngènè bhunten. Wah, kèng matè ghi, Bro, jâ apa seneng wè ghântè'èn bherrâs bhâi kowe. Iyâ, mon ètarèma, mon ta' ètarèma, èpaghun dur-dur, wah. Ngènè bhunten. Nèka mangkana ghi, Bro, ta' ollè kècca' odi' jâ. Sè ahli ibadah, sè ahli maksiat, peluwangnga padâ neng akhèr jâ. Sè penting terros nyo'on dâ' ajunanna Allah Ta'ala, torè mandhâr istiqomah, mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Amin, amin, Allahumma. Bâdâna kegiatan malem mangkèn nèka bânnya' kasaèan. Pertama, ngajhârraghi kaulâ bi' sampèyan untuk ghi' ponèka lo' cerrè'. Pertama, ngajhârraghi kaulâ bi' sampèyan nèka untuk ahli minimal nèka. Karena malem mangkèn acara nèka orèng sè ètamoy, tamoy-tamoy sadhâjâ nèka ghi' ponèka, nèka èsadhâkaèn bi' tuan rumah. Ta' ènggi? Moso' bâdâ sè majâr, bâdâ? Tadâ', mon bâdâ sè majâr, tolè bi' kaulâ ajhunjhung. Kaulâ ngoca'a ka tuan roma nè taghiyâ mangkèn. Sobung, ta' ènggi? Alhamdulillah. Cuman, nèka, bâdâ cuman jhâ' pas kèng man-manyaman ghellun. Asadhâka nèka sèttong amal sè cè' saèna. Bahkan, nun-ghâlânon, asadhâka nèka sala sèttong cara untuk ghi' buru nyapora dhusa. Ènggi, Pak. Nyapora dhusa. Mon ta' parcajâ bâdâ hadis kè, cuman kaulâ lo' enjhâng lèbâr, ghi' entara ka Telaga ta' ènggi nèka. La sacokobbhâ saos, malar moghâ dhâddhi wawasan renungan bersama, malar moghâ kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dhâddhiyâ kabulâna ajunan Allah Ta'ala sè tako' ongghu, sè istiqomah. Amin, amin, Allahumma. Bâdâ kissa kan, ta' ènggi, bâdâ riwayat hadis kissa, bâdâ sondel, bâdâ sondel ghi' buru nèka ta' ènggi. Atobhâddhâ. Ta' ènggi, pas katemmon ngatèla' patè' bâdâ neng somor. Patè' nèka ghi' buru para' matèya, soalla arjhâng. Bi' sè sondel nèka ghi' buru nèka èngala'aghin aèng dâri dâlem somor, pas èènomèn. Gara-gara ngènomèn patè' nèka ghi' buru nèka sondel. Onèng sondel kan, la onèng dhibi' dhusana sondel la ta' kabitong jhâ' ècateddhâ. Ènggi nonton. Èsapora gara-gara ghi' buru asadhâka aèng dâ' patè'. Asadhâka aèng dâ' patè'. Berarti kesimpulannya, orèng asadhâka, insyaallah dhusana èsapora. Amin, amin, Allahumma. Cuman senneng ka ca'na, malem mangkèn, alhamdulillah, sohibul hajat nèka sadhâka. Bârâmpa sadhâkana ta' ètemmo jâ, ta' ènggi. Orèng nèka atosan, ta' ènggi. Cuman kaulâ atanya'a, jhâ' mèsal la lo' neppa'in 1000 arèna almarhum Ahmad Yusuf bâ' asadhâka'a sotan roma nèka. Nè, enten kaulâ lo' nyinggung tuan roma, makè tuan roma toman sè laèn padâ. Jhâ' kèng lo' neppa'na mèsal 40-an, hol nèka bâ' asadhâka'a. La iyâ, mangkana ca'na kaulâ sadhâka jhâ' adhânte' mon kapatèyan. Jhâ' adhânte' mon ghi' buru jhâ' teppa' ngeholèn pangajiân. Mon bisa asadhâka nèka jhâ' bu-ambu. Paham, nè, ghi? Malè dhâddhi keistiqoma'an, rutinitas. Sampèyan ghi' buru sadhâka mon kapatèyan, terutama sè rè'-cerrè' jiyâ. Bâdâ napa tadâ'? Lah, jiyâ andi' sapè pa'-empa' rowa. Jiyâ, jiyâ andi' sapè empa' lèma' dâ' iyâ. Iyâ teppa' bulân, apa, bulân tellasan apa jâ? Kurban jâ apa? Rè rajâ ta' ènggi? Bânnè ra' ènggi. Bulân anu, Idul Adha jâ apa ca' Madhurâna jâ? Rè rajâ ta' ènggi? Ènggi, Idul Adha. Ta' toman akorban, padahal neng madhab Hanafi nèka orèng mampu untuk akorban udhiyah nèka wajib, Pak. Ta' kèng kaulâ bi' sampèyan madhab Syafi'i nèka sonnat. Madhab Hanafi nèka mon andi' nèka berarti orèng-orèng sè andi' sapè jâ ta' akorban bân taon, rowa dhusa kabbhi, rowa mongghuna madhab Hanafi. Ketika dâpa' ghi' ponèka tellasan, tellasan rè rajâ, tellasan Idul Adha, èsoro nyambelli ghi' buru, yâ, apa nyamana? Soro nyambelli sapèna. Bâdâ ghi' buru kompoyya, kompoyya ghi' buru mondhuk. Yâ, mondhuk kan malè onèng hokom. Ènggi napa bhunten? Aomong dâ' bapa'na, aomong dâ' embana. "Mbah, Mbah, Pa', arapa satèya parèyan teppa' tellasan Idul Adha. Ma' ta' akorban sampèyan, lo' toman akorban." "Apa, Cong, neng-enneng bâ'eng?" "Yâ, jhâ' rèng ca'na Pa' Ustad, anu, cong kètab nèka, anu, sonnat. Mon neng anu nèka malah wajib." Ta' ghellem ghi' polana ta' ghi' akorban. Andi' ana' bhâji'eng ètanya'aghi, "Engko' lambâ' marè èkèkaèn, yâ, Pa'?" "Oh, toman." Yâ, ramma, èman ngangghuy empè'eng kowa. Nèka contona orèng kelèt-kèt. Lha, bi' Allah Ta'ala mon sakadhi' jiyâ èberri' musibah. Èngghi, ta' toman akorban, ta' toman asadhâka. Ta' èngghi, mon lo' èpamatè, lo' èkèco' malèng, bâdâ sè matè dhâggi' è romana. Lha, mon la matè baru èbelli. Èngghi, nonton. Mon kapatèyan baru makè lo' èsoro nyambel. Lo' andi' ghi' buru aotang, yâ. Èngghi, nonton. Lha rèya contona orèng asadhâka adhânte' kapatè. Yâ, tor bi' Allah Ta'ala èpamatè kabbhi, yâ. Lha, lakar sadhâka jiyâ simbolla orèng matè. Bânnè, bâdâ adâ' rèng matè tettep èanjurraghi. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ' apa? Adzikkiran, maos. Atahlil lagi, atahlil nèka. Sampèyan kaulâ tanya, mon atahlil nèka sampèyan ghi' ponapa mon teppa' adâ' rèng matè toman atahlil napa enten? Atahlil jiyâ kan maos ghi' buru kalimat tauhid. La ilaha illallah. Apa untuk rèng matè tok? Bânnè. Maca kulhu nèka, apa untuk rèng matè tok? 2-3 bulan yang lalu, kaulâ lèbât neng Rogang nèka, kadhi' aot-saot dân orèng ngajhi. Èngghi nonton. Soalla bânnya' orèng anu. Yâ, mon orèng sè lo' onèng mungkin ghi' buru lèbât neng Rogang. Aduh, ahli ibadah ongghu lem-malem yâ ghi' ngajhi kowa. Padahal kèng kapatèyan, kowa. Satèya kemma bâdâ rèng ngajhi lem-malem. Bâdâ napa tadâ'? Lah, jhâ' dhâddhiyâghin Al-Qur'an nèka tandhâna orèng matè, terlalu èsempittaghi bi' sampèyan. Yâ, sampè' buru, ma' bâdâ maca Yasin, sapa polè sè tombâs rowa? Lha, Yasin bânnè tandhâna orèng matè, Pa'. Yasin nè bilâ bhâi nèka èanjurraghin untuk èmaos, untuk èbâca. Lah nèka tang ghi' pon nèka. Tapè yâ minimal bâdâna acara-acara semacam mangkèn mengajarkan asadhâka, mengajarkan maos Al-Qur'an. Nèka marè ètoro', kaloppaèn, jhâ' kan teppa' acara terros. Lah, mon sampèyan pas ghi' buru nèka ta' èngghi, yâ bâdâ ghi' buru jâ orèng atahlil, èngghi mon èonjhâng, mon ta' èonjhâng sampèyan ta' maca Yasin, sanèka. Asadhâka'a ghi' buru sanèka. Mon lo' andi' acara ta' asadhâka'a. Yâ, dâ' ghi' mala ollè kaotamaan dâri asadhâka. Malar moghâ kaulâ sampèyan atèna èpalemmes. Ghi, marè ahli asadhâka, ahli adzikir, ahli maos Al-Qur'an. Insyaallah, malar moghâ èsapora dhusa-dhusa dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Amin, amin, Allahumma amin, amin, Allahumma. Hadirin sè padâ molja, thank. Kaulâ bi' panjhennengngan nèka, alhamdulillah, thank, makè la padâ bi' nèka, èsabâ' neng co'-konco' akhèr jhâman, thank. Tapè insyaallah kaulâ bi' panjhennengngan nèka torè padâ duwâ, thank, termasuk ommaddhâ Kanjeng Nabi. Malar moghâ kaulâ bi' panjhennengngan nèka ghi' pon èakonè sebagai ommaddhâ Kanjeng Nabi, sehingga ollè keutamaan-keutamaan sebagai ghi' ponèka ommaddhâ Kanjeng termasuk almarhum Ahmad Yusuf nèka kan ollè fasilitas. Napa? Sebagai ommaddhâ Rasulillah, insyaallah èsapora dhusa-dhusana. Amin, amin, Allahumma. Ma' bisa, ma' bisa. Seneng lagi. Allah Ta'ala adhâbu, taghi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ajunan Rasulillah nèka èotos dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sebagai rahmat. Rahmat nèka napa? Kaèstowan, kasih sayang lil alamin, terutama dâ' ommaddhâ. La, kasih sayangnya Kanjeng Nabi nèka bânnè karo dâ' ommaddhâ sè odi'. Mon la sè odi' ro-karowan, jhâ' ghellâ' jhuwa. La tinggal pilih, amal apa sè èkalakowa, Bu? Ca'na kaulâ ghi' pon la menawarkan, la, asadhâka pabânnya', makalènèng sakonè'. Dhâri otamana asadhâka nèka ta' ènggi, ulama adhâbu sampèyan asadhâka jiyâ makè ghi' bhuru nèka alemman, ca' Madhurâna ta' ikhlas, ghânjhârân dhâri sadhâka aslina ta' èlang, Pak. Kan kaulâ sareng panjhennengngan serrèng mèreng ta' ènggi bhuru jâ, mon amal jâ, mon alemman lo' ikhlas, lo' lillah, lo' ollè lerres nèka. Cuman untuk bab sedekah nèka ta' ènggi, sebagian ulama adhâbu, apa ghi' bhuru nèka? Asadhâka nèka bhendher ngorangè ghânjhârân, tapè lo' bisa matadâ' sadhâjâna. Ta' bisa. Makè orèng ta' ikhlas, misalnya. Makè orèng nèka lo' nyaman, misalnya, sedekah. Dhâddhi, dâ' ghi' masè èkorangè nèka kelipatannya. Mon orèng asadhâka nèka kan minimal 10 sampè' 700 kali lipat ghânjhârân. Dhâddhi, misalnya 1 juta, nèka mon cè' ikhlassa bisa padâ bi' asadhâka 700, bahkan bisa lebbi. Tapè mon sè ta' ikhlas, misalnya ghi' bhuru nèka ta' ènggi, nèka minimal ta' èkorangè dhâri arghâ, dhâri nilai sedekana. Misalnya, asadhâka 10.000. Orèngnga alemman, orèngnga ta' ikhlas, maka 10.000 nèka ta' èkorangè. Tettep ollè ghânjhârân, sè lo' ollè apa ghi' bhuru? Polana ta' ikhlas, kelipatannya. Lah, mon andi' ikhlas, ikhlas misalnya 10, ya padâ bi' 100.000. Mon ikhlas ghi' bhuru nèka 700, ya padâ bi' 700. Dhâri keutamaan ghi' bhuru nèka amal aropa'aghin, paham maksod kaulâ ta' ènggi? Paham, Bu? Ta' ènggi? Dhâddhi, misalnya sampèyan asadhâka 1.000, 1.000 nèka tettep dhâddhi ghânjhârân sampèyan. Makè la alemman, makè la ghi' bhuru ta' ikhlas, makè la lo' lillah, misalnya sanèka. Sè èlang ghi' bhuru kelipatan-kelipatannya aja. Tèkellan-tèkel aja. Mon tamba ikhlas, maka ghânjhârân tamba bânnya'. Mangkana sampèyan neng acara pangajiân nèka bânnya' carana untuk asadhâka. Bânnè karo tuan rumah. Bânnè karo tuan rumah, makè sè hadirin hadirat bisa asadhâka apa? Ya, acara ghi' lo' èmolaè kan è lowar bânnya' rèng ajhuwâlân. Ghi? Bânnya' rèng ajhuwâlân. Lagi. Jadi, ghi' bhuru nèka atamoy nèka, dhâggi' pas kèng dhâri compo' ta' osa adhâ'âr sanèka. Malè dhâggi' ngakan bânnya'. Ènggi mon mèlo, mon ta' mèlo dâ' gimma. Ta' sanèka. Jhâ' misal ghi' tangèwa lo' dik èberri' anu rèya, ka-angka' dâ' remma, sampèyan tinggal kalowar ghâjâ bân lowar ghi sè. Dhâddhi malè bâdâ pangajiân nèka apa? Ikut ghi' bhuru nèka meningkatkan apa? Ngodhi'aghin ekonomina orèng, mon parlo tuan rumah jiyâ ta' osa asa'-massa' nya'-bânnya'. Misalla ngonjhâng 200 orèng, cokop aghâbây 100, malè korang. Mon korang, satè lowar borong. Saè ta' saè? Bhunga lowar. Nèka. Dâ' sè hadir jiyâ ghi' bhuru jiyâ. Ya, ghi' bhuru sebelumman jiyâ. Sampèyan asadhâka apa bânnya'? Ya, misal asadhâka kasèran nèka. Wis la, ka tuan rumah marè akolemman ghellâ' tang binè. Belli pa-apa è lowar jiyâ. Sè ajhuwâlân bakso, sè ajhuwâlân rojhâk, ora. Sampèyan ghi' bhuru nèka makè la kèng mellè nèka mabhunga dâ' orèng sè ajhuwâl, termasuk, mon parlo borong. Tapè jhâ' otang, ghi. Otang to, ghi. Ini sering pabangkrut orèng. Mon mabhunga, ya, sossa, ya. Ghi? Paham maksod kaulâ, ta' ènggi? Cè' malè ghi' bhuru nèka jhâlân kabbhi, ghi' bhuru kadhâng-kadhâng bâdâ tuan rumah nèka bâk semmo jerbat ca'na kaulâ sakonè'. Polana sè apangajiân orèng ta' èbâghi ajhuwâlân kamma rowa, ya. Sènga' kennèng bâlât bi' Allah Ta'ala, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nèka ta' ènggi, ommaddhâ Rasulillah nèka bi' Allah Ta'ala ghi' bhuru nèka èpèlè ollè rahmat, di antara rahmatnya ghi' bhuru bânnè karo dâ' orèng sè odi'. Tapè jhughânan sè ampon adhingghâl, ghi' èsto Kanjeng Nabi nèka. Èstona kadhi napa, Bu? Termasuk almarhum Ahmad Yusuf nèka, insyaallah èsapora. Sabâb napa? Lambâ' teppa' adhingghâl dhunnya nèka bânnya' sè asoladin. Ènggi nonton? Moso' ta' èsolat, deh. Ommaddhâ Kanjeng Nabi nèka ghi' bhuru nèka, bi' ajunanna Rasulillah, rahmat dhâri ajunanna Allah Ta'ala sè èdu'um dâ' ommaddhâ, apa? Di antara rahmat nèser kasih sayangnya, èstona dâ' ommaddhâ, dâ' sè adhingghâl dhunnya, apa? Ommaddhâ sè adhingghâl dhunnya nèka ghi' bhuru nèka ta' ènggi. Ampon la èdhingghâl dhunnya, bi' Allah Ta'ala ghi' èberri' kasempadhân dâ' sè odi' onto' nyo'onnaghin sapora dâ' ajunanna Allah Ta'ala. Pertama napa? Lewat solat. Solat jenazah, solat mayyit. Mangkana mon bâdâ mayyit, ghi' buru jhâ' pas langsung pandi'in, pas ghibâ kobhurraghi. Dhusa rowa. Harus èbhâjângin, harus èsolat. La arapa mè' èsolatin? Nèka letta' rahmaddhâ ajunanna Rasulillah dâri ajunanna Allah Ta'ala sè èparèngaghin dâ' ommaddhâ sè ampon adhingghâl dhunnya. Èwajibbhâghin ommaddhâ Kanjeng Nabi adhingghâl dhunnya ghi' buru kodhu èsolat jenazah. Mon ta' solat jenazah ghi' buru nèka ta' sah. Ta' ollè kobhurraghin. Haram kabbhi orèng, yâ. Lah, ketika ampon èsolatin, maka nèka sè mayyit ollè syafaat, pertolongan. "Ma min rajulin muslimin yamut wa yaqumu ala janazatihi arba'una rajulan la yusyrikuna billahi syai'an illa syafa'ahumullahu fih." Hadis sahih nèka. Ommaddhâ Kanjeng Nabi nèka, "Ma min rajulin muslim," sapa'a bhâi sè matè, yâ lakè' binè' la maso' sanèka nèka. Bânnè karo orèng lakè'. Sè pentèng muslim, orèng Islam, essa Islamah, beriman kepada Allah Ta'ala, beriman kepada Rasulillah. "Ma min rajulin muslimin yamut," sapa'a bhâi orèng Islam, yâ, sèdhâ dalam keadaan Islam, "wa yaqumu ala janazatihi arba'una rajulan." Ketika ghi' buru mayyit èpandi'in, èlabunin, èghibâ ka langghâr otabâ masjid, pas èsolatin, minimal sè asolatin 40, la yusyrikuna billahi syai'a. Yâ, orèng Islam la, jhâ' ngajhâk orèng kafir sè abhâjâng, yâ. Ta' ollè. Orèng ghi' buru orèng ta' jâng-bhâjâng, Islam, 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 wis, maso' la mon korang. Pola dhâggi' barokana solat jenazah, molèna enga' jhâ' dhâggi' bhâkal èbhâjângin, molèna pas insaf. Amin, amin, Allahumma. Lha, kadang-kadang orèng ghi' buru jhâ' insaf dâri nèka, Bu. Èbâlâin, yâ, èbâlâin. Sè bâdâna malaèn mala ghir-ghighir, bâdâna apa tadâ'? Bâ'eng jâ na'-kana' bâri' rè'-kèrè' malaèn engko' rèng towa. Bâ'eng jâ tang kemmè. Engko' lambâ' rèya la neggu' calo' bâ'eng ghi' kemmèyan kamèro'an, kemmèyan la nengko'. Pas engko' sè urusan ghi' malaèkat. Cè' bângalla ghi' buru nantang malaèkat. Wis, mon la sakadhi' rèya torot. Torot du'aaghin bhâi nèka mandhâr èparènga hidayah sareng ajunanna Allah Ta'ala. Amin, amin, Allahumma. Amar ma'ruf nahi mungkar nèka, Pak, wajib manabi ghi' buru tidak menimbulkan perkara kemungkaran sè lebbi rajâ polè. Nèka atorra nahi mungkar. Dhâddhi, mon misal ghi' buru nèka kaulâ bi' sampèyan anahi mungkar, tapè efeknya nanti menimbulkan fitnah sè lebbi rajâ. Gara-gara aghighirin sèttong orèng sè ta' nèng bâlâin, pas timbul fitnah pembunuhan, wis la torot, pèca'eng. Sè pentèng pon la marè menyampaikan. Mon ta' bisa, cokop ingkar è dâlem atè. Lah, orèng-orèng sè bâdâ iyâ, kadhâng-kadhâng ghi' panèka sadar, lo' tarassa. Kadhâng ghi' buru hadir entar dâ' rèng matè, padahal niyat dâri romana ghi' buru jâ bânnè onto' ta'ziyah enga' dâ' ajunanna Allah Ta'ala. Bânnè dzikrul maut, apa kèng polana ta' nyaman kancana sè matè kowa. Ta' nyaman engko' rèya polana tatangghâ. Èngghi napa enten? Dhâddhi adâ' sama sekali adâ' dzikrul maut, dâ. Engko' entara ta'ziyah, malè dâggi' nambâ ngowat, engko' rè ghi' buru tamba tako' dâ' ajunanna Allah Ta'ala. Adâ', adâ' iyâ, nah. Kèng la murni polana ghi' buru tako' èkoca' lo' endâ' katarètan, sanèka, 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 atokar sanèka, entar. Ma' pola dâggi' ghi' buru barokana orèng sè adu'a, barokana orèng sè maos, apa, Al-Qur'an. Bahkan mon sè lakè' ghi' buru noro' abhâjâng ka langghâr, padahal ta' toman ajhâng-bhâjâng, sèra onèng. Allah Ta'ala adhâddhiyâghin sabâb dâri nèka onto' ollè hidayah, palèmana pas ghi' panèka dhâddhi orèng sè saè. Amin, amin, Allahumma. Otabâ mungkin du'ana sampèyan ghellâ' kisa, sè ta' bisa kisa, sè ta' bisa la-malaèn kisa. Torot bhâi du'aaghin, du'a, "Ya Allah, pasadhârraghin kisa, pasadhârraghin kisa. Ya Allah, kisa ghi' lo', ghi' atèna ghi' kerras, ghi' ta' ghellem ka masjidhân, ya Allah." Èajhâk mala ghi' buru nantang carok. Wis, torot, tako' fitna lebbi rajâ. Du'aaghin bhâi. Pola dâri nèka, dâggi' pas bâdâ sabâb. Pola tapakpak, teppa' lèbât Jum'at è adâ'na masjid, lantong, pas ghi' buru nèka tapakpak, pas ambu, enga' bâdâ iqomat, pas abhâjâng, alhamdulillah. Lo' èghi-pangghi. Bâgi pangghi. Maka, torè, du'aaghin. Taghi ca-kanca ghi' ponèka sè ghi' jhâu dâri ajunan Allah Ta'ala, kaulâ panjhennengngan nèka sè ghi' jhughânan nèka parlo untuk lebih semma' dâ' ajunan Allah Ta'ala, parlo introspeksi, bânnya' kasala'an, dhusa, jhâ' akarsa soccè dhibi', malar moghâ sareng ajunan Allah Ta'ala kasokan èparèngè hidayat èpon. Amin, amin, Allahumma. Ma min rajulin muslim yamut wa yaqumu ala janazatihi arba'una, 40 sè abhâjângè, maka dâ' kemma illa syafa'ahumullahu fih. Kecuali Allah Ta'ala aberri' èdhi dâ' ghi' bhuru orèng sè abhâjângè nèka untuk aberri' pertolongan. Ya, dâri ajunan Allah Ta'ala. Artèna sè èbhâjângè, abhâjângè sampè' 40 orèng, insyaallah nèka ollè syafaat. Amin, amin, Allahumma. Mangkana, kaulâ sering menyampaikan, mon bâdâ adhingghâl dhunnya lem-malem, jhâ' paksa kobhurraghi. Mangghilân tatangghâ apolè jhân-ojhân, lo' kèra bânnya' kèya. Ngghi napa bhunten? Mangkana secara fikih itu adhântè'aghin mayyit kor jhâ' bit-abit dengan alasan adhântè' malè orèng tamba bânnya' sè asolat, nèka lo' ponapa, malah dianjurkan. Saè ta' saè? Dhântè'aghin sampèyan. Sampè' sèyang sanèka. Ya, mon sampè' saarè 2 arè, ajhâ', Pak. Dhâggi', apa polè pas fitnah, dhâggi' abâu sanèka sampon ceppet, dhâ. Lah, mon bâdâ sè ngoca' ghi' pora duduk remmang ko' orèng kènè' ta' bisa rè 40 orèng. Nèka ulama sebagian menafsiri hadis nèka ungkapan arba'una. Malah neng hadis laèn 100. 100. Oke. 100. Ya, mon kiyaè, mon ustad nyaman andi' morèd, karè morèd ghi' buru ya. Oh, tapi sampèyan semma' ghi' buru bi' kiyaè. Ya, kèng karè ghi' buru minta tolong ghi' buru nyaman. Ya, mon sè jhâu dâri ulama, ya, bah, kamma, ya. Mangkana nèka ghi' buru, kulâ sampèyan ontong ngabhâjhrâna semma' bi' ulama, jiyâ. Ghân mèreng nèka anu kulâ adhingghâl dhunnya èdu'aaghin. Lah, mèsalla ghi' buru nèka ta' sampè' 40 dâ' remma. Ulama adhâbu sè penting jiyâ ghi' buru jama'. Aghi. Jama' nèka mon neng Arab nèka palèng sangonè' tello'. Moso' tello' ta' bisa abhâjângè, Pak. Sako'-ongko'nga orèng mon nyarè neng tello' nèka insyaallah mangghi. Moso' ghi' buru andi' ana' pa'-empa' nèka, andi' ana' 10, tello'. Mon ta' bisa abhâjâng, ya lo' onèng polè. Sampèyan sè kalèro, rèng towana ta' mondhuk. Moso' abhâjâng mayyit ta' tao. Soro abhâjâng pas asojud iku. Abhâjâng apa ya iku? Sanèka. Sè penting ghi' buru nèka, ya, moso' tello' ta' bisa. Lah, maso' jhughân nèka. Itu apa? Napa nèka rahmat èstona ajunan Rasulillah dâ' ommat sè ampon adhingghâl dhunnya. Makè adhingghâl dhunnya ghi' buru insyaallah ollè syafaat dâri du'ana orèng sè asolat. Asolat nèka kan maknana du'a, Pak. Apa cokop rèya ghi' buru orèng matè? Bâdâ polè ghi' buru sebelum èghibâ ka kobhurân jâ saksè'èn ghâllu. Tasyhid, tasyhid. Tasyhid nèka saksè'èn. Lagi, "Ayyuma rajulin, ayyuma muslimin syahida lahu arba'atun bi khair, adkhalahullahul jannah." Ayo, ya. Sapa-sapa orèng matè ghi' buru jâ muslim, lakè' binè', sebelum èkobhurraghin èsaksè'èn. Empa' ta' osa nya'-bânnya' nyaksè'èn, bi khair. Mangkana mon bâdâ orèng adhingghâl dhunnya kan ghi' buru, ya, para hadirin hadirat saksè'aghin ghi', insyaallah nèka orèng sè adhingghâl dhunnya almarhum nèka orèng saè. Saè ghi' bhunten? Saè. Nèka dasar hukumnya ayyuma muslimin syahida lahu arba'atun bi khair adkhalahullahul jannah. Ta' osa nya'-bânnya', empa' bhâi nyaksè'èn, adkhalahullahul jannah, insyaallah èpaghâmpang maso' sowarghâ. Amin, amin, Allahumma. Lah, mon bânnya' dhusana dâ' remma, ya nyama adkhalahullahul maso' sowarghâ, mon dâ' Allah Ta'ala la ghâmpang la. Ghân èsaksè'èn saè nèka mungkin ghân nèka ghi' buru orèng tatangghâna ghellem nyaksè'èn saè, ya berarti mungkin nèka jhâlânna sè almarhum nèka èsapora sareng ajunan Allah Ta'ala. Ngoca' saè misalla, "Lho, iyâ, jhâ' rèng-orèng jiyâ ghi' buru jiyâ sè matè jiyâ lambâ' jiyâ nyakè'èn ghi' lo' asapora." Arapa ghi' buru ketika èmaksè'èn, nèka saè ghi' saè, padahal sè ngoca' saè orèng-orèng ghi' buru sè ta' akor. Berarti wis la ngakonè ngoca' saè lebbiyân bi' sè nyapo. Paham maksod kaulâ, ta' ènggi? Ya, kecuali orèng ghi' buru ngoca' dâ' saè ghi' lo' saè, jhubâ' jiyâ. Cuman lo' toman ngoca' nemmaghi satèya kaulâ. Ta' onèng polè nèka kaulâ. Saè aponten nèka sè adhingghâl dhunnya. Wah, ajiyâ ghi' buru jiyâ orèng ta' ro-karowan. Aduh, wah, dâ' iyâ, tapè lo' toman mangghi. Kartèna apa? Allah mengilhamkan dâ' orèng-orèng sè hadir onto' ghi' bhuru lo' adhâbu ta' saè. Nèka, bânnè kèng dâ' ghimma kissa. Allah Ta'ala sè ngator. Dâ' atèna, bahkan orèng sè peggel bisa èlang. Rowa ilham, petunjuk dâ' Allah Ta'ala. Jhâlân jhâ' sè almarhum nèka ghi' pon nèka èsapora'a dhusa. Mala dhusana adkhalahul jannah. Maso' adâ' sè berrâ' dâ' ajunan Allah Ta'ala. Jhâ' kènè' atè. Sè dhusa kadhi apa bhâi, adâ' sè lo' èsapora. Sè pentèng jhâ' sengngè' atè. Malah mon sampèyan ghi' bhuru nèka ngoca' sanèka, "Adhu, engko' ya bânnya' ghâllu dhusa, lo' kèra èsapora." Iyâ malah nimbulaghi dhusa. Suudzon jhubâ' prasangka dâ' ajunan Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala nèka Maha Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafur. Coma ca'na ghellâ' jhâ' pas kèng ngarep rojâ', ngarep-ngarep ètto', tapè tanpa action. Ngoca' atobhât, tapè pagghun èsoro abhâjâng, ajum'adhân ngoca' sakè' to'ot. Bâdâ napa tadâ'? Ghi' bâdâ sanèka. "Ya Allah, sapora'aghin kaulâ. Jum'at, Ka', ya, entar ka masjid." Sakè' to'ot. Sakè' tabu', sakè' tel-ghâtel. Sè nè'-binè'an padâ, ya, mon padâ tel-ghâtel, ayo tèdung bhâi, wah, cocok lakè' binè'. Aghâbây ana' bi' ta' osa aghâbây seppo, ya. Adhu, ana' ghi' pur mellèr, ta' nèng bâlâin. Ya, sè aghâbây teppa' ghi' pur bâjâna bhâjâng seppo, ta' abhâjâng. Rosak. Ghi' nèka ghi' dhâddhiyâghin momen padâ bi' pan mangkèn, malè ta' rogi sampèyan jhân-ojhân leddhuk nèka ta' ghi. Malè ollè ghi' bhuru hidayah dâ' ajunan Allah, torè abâli polè dâ' ajunan Allah Ta'ala, asapora, atobhât. Tandhâ-tandhâna èsaporana tobhât napa? Bânnya'. Coma sèttong kaulâ nèka ta' ghi' pas empon nèka, ta' ghi' kaulâ pas apinda dâ' talaga. Sèttong tandhâ sè kowat nèka, tandhâna jhâ' tobhâddhâ panjhennengngan ghi' bhuru ètarèma. Apa? Ngamallaghin sèttong amal sè ketika ngalakonè dhusa ma'siyat ta' tomanè kalako. Kalakowan bhâghus maksoddhâ. Bânnè mon kalakowan jhubâ' ya tandhâ sè ètolak, ya. Tandhâ jhâ' tobhâddhâ kaulâ bi' panjhennengngan ètarèma apa? Melakukan sèttong amal sè lambâ' ketika rosak, ketika morsal, lo' toman ngalakonè. Misalnya, ketika morsal ta' toman asadhâka, atobhât, pas ahli-ahli sadhâka. Insyaallah, tandhâ jhâ' nèka tobhâddhâ lambâ' teppa' abhâjâng, lambâ' teppa' ghi' bhuru ta' ajhâng-bhâjâng. Ta' toman entar ka masjid. Ketika atobhât mangkèn atonggu masjid. Insyaallah nèka ghi' panèka tandhâna tobhâddhâ lambâ' ketika ghi' bhuru mellèng. Ampo car-pacaran ètto', nèka ta' toman notop aurat, èbukka' tok. Ketika ghi' bhuru nèka ta' ghi' atobhât, maka nèka ghi' bhuru bânnè karo ètotop, maka acadaran, padâ bi' ninja. Insyaallah nèka ghi' bi' tatangghâna malah nyangghu jhârângkong, soalla lem-malem ghi' bhuru acadaran. Allahumma shalli ala Muhammad. Tandhâ nèka bahwasanya tobhâddhâ lambâ' ketika ghi' bhuru nèka ahli maksiat, ahli ngalakonè dhusa, ta' toman ghi' bhuru nèka maca Al-Qur'an. Soalla lakar lo' toman ngajhi, lo' tao ghi' bhuru lo' tao ngajhi. Fatihah bhâi ta' apal. Ketika atobhât ghi' bhuru nèka makè la towa, makè la ghi' bhuru nèka ta' ghi', la seppo sanèka ghi' ghellem ghi' bhuru nèka ajhâr untuk maos Al-Qur'an. Makè la kèng kèdingan. Ayo, Cong, kompoyya ajhâri engko' Fatihah, engko' abhâjângnga. Tandhâ nèka jhâ' mongghuna ghi' bhuru nèka tobhâddhâ dhâddhi orèng atobhât nèka bânnè ghi' bhuru nèka pas kèng, "Engko', ya Allah, saporana." Tapè ghi' bhuru pagghun lo' alako. Ta' abhâjâng, bhâjângnga ta' èkoto'è. Ya, iyâ, tang-otangnga pagghun ta' èbhâjâr, ya, dâ' remma nèka. Ta' ghi', nèka tako' nganggep bâng semma' dâ' ajunan Allah Ta'ala, padahal ghi' bhuru nèka permainan sètan. Pèkkèra atobhât, padahal ghi' bhuru nèka nambâi dhusa. Na'udzubillahi min malar moghâ sadhâjâna èsapora dhusana sareng ajunan Allah Ta'ala, dhâddhi orèng sè istiqomah. Amin, amin, Allahumma. Amin, amin, Allahumma. Mungkin sèngko' saos sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ, sala lopot kalèrona nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Wa akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.